Ya, sekarang kita akan membuat panah petir. Ya, Mas Dewa yang saya sudah menyiapkan. Yuk, kita tunggu dulu. Ini mungkin agak lama ya. Itu saya sedang mengundang teman saya. Kita tunggu. Ini lama banget ya ini. Ini lama banget. Lama sekali ya. Woi, betul. Mungkin setir ya. Ini lama sekali. Bakal makan. Kita tunggu dulu. Amin. Ya, ini sudah. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini kita akan membuat panah petir seperti Dewa. Kita makan dulu ya. Ini saya akan tekan biasanya. Tunggu dulu. Video. Ini sudah. Kita melakukan pengaduk. Ya. Ini ulangi. Kalau aktif. Cek ya. Ini salah ya, teman-teman. Membuatnya salah. Ya, terus. Ya. Ya, ini sudah. Terus kalau ada kesalahan minta maaf ya. Ya, ini sudah jadi. Ya, ini sudah jadi kawan-kawan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe ya dan like.